Gagauzlarda var bir söz: elleri altın keser. Bölä insannarın birisi için büünkü bizim programamız. Ulyana Trandafilova zanaatlanêr dedelerimizdän kalan çölmekçilik zanaatının diriltmesininnän, yaşatmasınınnan hem ilerletmesininnän. Ulyana, sän açan aldın ilk sıra çamuru elinä, angı duygularlan sän duydun bu çamuru? Seslän mi, duymaklarlan, parmaklarınnan mı, beki daatlan? Ne soy duygulardı sendä o zaman? Da, çok yıl geeri, açan üürenmää çekettiydim, pek gözäl duyguları tutêrım aklımda. Açan ilk sıra aldım elimä, büük sevgiylän sansın geldi bu duygu. Da nicä sansın kaldı gözümdä. Bütün yaşamaa hep düşünärdim, ne zaman var nicä ileri dooru zanaatlanmaa. Onun için bu duygular kaldı benim yaşamamda bütün vakıda. Ama ilk bilgileri çamur için, çamurlan işlemää, çölmekçilik uuruna seni kimsä dooruttu mu? Neredän geldi bu duygu sana? Neredä, ne zaman sän duydun, ani te bu o iş, neylän bän isteerim baalamaa yaşamamı? Bu zanaat bana verildi taa çok yıl geeri. Açan bizdä vardı bir önemli adam, Dmitriy Kara. Bän 2 yıl gezdim, üürendim, da sandım, ani benim yaşamam baalanacek çölmekçiliklän. Da. Ama o zaman alem pek zor vakıtlardı, da bizdä açılmadı o işlär, açılmadı o er, neredä lääzım olaceydı işlemää, zanaatlanmaa bu zanaatlan da. Onun için çölmekçilik kaldı sansın bir tarafta. Ama bän bu fikiri hiç brakmadım bir vakıda da. Her zaman, açan buluşardım benim Dmitriy Stepanıçlan, sölärdim ona, ya versin bana tornayı, angılan çevirmää, osa yardım etsin onu toplamaa, osa bulmaa. Zerä bizdä şindi dä nicä yok neredä almaa satın çölmekçilik için türlü instrumentleri. O zaman da hep o kadar da yoktu. Da o kendi topladıydı, hem dä fırını da topladıydı kendi elinnän. Bän ona hep bir sölärdim: yapınız bana bir tornayı, çevireyim evdä, zerä bän pek isteerim zanaatlanmaa. Ama o gülärdi, deerdi: bu zanaat pek zor, onu evdä yok nicä yapmaa. Zerä lääzım olsun sendä hepsi, lääzım olsun er, neredä olsun fırın, lääzım olsun er, neredä olsun bu tornalar, гончарный kruglar. Lääzım olsun sendä instrumentlär, angılarlan çamuru tertiplemää, yuurmaa, zerä orada çok bir büük proţes. Biz şindi onu alêrız hazır satın, ama o zaman o kendi onu erdän çıkarardı, nicä deerlär, tertiplärdi, kurudardı, bilmäm naşey yapardı. Ama o hep bir bana deerdi: sän nicä bir kadın, sana pek zor olacek. Bän düşünerim, neçin zor olacek? Şindi, açan burada zanaatlanêrım, bän bunu annêêrım, zerä bu zanaat, nicä deerlär, diil, kusura bakmasınnar resimcilär, diil nicä almaa bir fırçayı da resimnemää evdä. Çünkü bu bir zor zanaat. O bir serioz zanaat, neredä lääzım olsun er, neredä dursun fırın, neredä yapmaa, neredä kurutmaa, neredä boyamaa. Onun için bu zanaata lääzım pek bir büük destek. Şindi bu vakıt bizdä Gagauziyada, nicä deerlär, pakıcım kalkınêr bu zanaat. Ama olmadı bu destek, bu er, neredä zanaatlanêrız biz uşaklarlan, hepsi resimcilärlän, skulptorlarlan, poetlarlan, kim naşey, kim geler bizä, onnar hepsi bulêrlar burada kendi erini, görerlär gözellii da annêêrlar, ani bu destek bizdä verdi çok fayda. Zerä biz tutêrız büük, üüsek uurda bu zanaatı, bu gözäl zanaatı. Ulyana, ama senin yaşamanda oldu ölä bir parça vakıt, açan sän çölmekçiliklän zanaatlanmardın. Bir başka ayırı bir zanaatın vardı, okulda çalıştın. Da ne soy oldu, sora ani sän, deyelim, ecel açtı senin arzuna kendi kapularını. Ecel buldu senin istemeklerini, işitti bekim senin dualarını, da sän düştün bölä erä. Allahın kuvedi büük. Beki dä işitti benim canım isteesini. Da ölä oldu, ani bän çok vakıt zanaatlandım şkola uurunda, pedagogika uurunda. Ama geldi ölä vakıt, açan te bu erdä lääzım da açılsın keramika tarafında. Çölmekçilii aarardılar. Da, nu, ölä oldu, ani beni buldular. Çünkü bän o zaman kendim istärdim başka uura geçmää, zerä bän aarardım kendimi, bän istärdim örmää, osa dikmää, osa makrame yapmaa. Çok iş denedim, ama ölä fikir, ani çölmekçilii burada varınca ilerletmää, bän hiç brakmadıydım. Da bana pek uydu, ani buldular beni, teklif ettilär bizim zanaat evimizä uşakları üüretmää. Конечно, ilktän bizä pek zordu, zerä işlärdik dışanda, çamur azdı. Biz alardık birär, osa ikişär çuval çamur bütün yaza. Uşaklarlan hem yurardık onnarı, hem genä alardık yapmaa, işte, genä geri yurardık. Ama açan geçersin bu zorluklardan, olêr bir islää opıt yaşamamızda. Onun için bän 100 kerä Allaha şükür ederim, ani ölä oldu benim yaşamamda, ani bän hep o kadar geldim bu zanaada, angısından çekettim kendi büük yaşamamı. Büün alarsaydılar senin elindän çamuru, sän acaba neylän zanaatlanacan? Bän dä hiç даже istämeerim düşünmää bu fikir için, çünkü benim yaşamam всё уже baalı çamurlan. Bän kendimi varınca bulayım başka uurda, ama çamurlan bän baaladım yaşamamı bitkiyädän alem. Zerä bän kendimi görämeerim. Her gün bän tornada oturêrım, her gün çevirerim, her gün uşakları üürederim, her gün elimdä çamur. Ulyana, söledin uşakları üüretmää, da sän kendi izlerindän götürdün kendi uşaklarını da. Senin dä kızların şansora üüsek uurda yapêrlar o işleri, neylän sän zanaatlanêrsın. Onnar ne soy kablettilär bu işi, ani anam çeketti çölmekçiliklän zanaatlanmaa, hem onnara ne soy veriler bu iş? Sän gurur duyêrsın mı ondan, ani senin dä uşakların senin izlerindän giderlär? Besbelli, alem ölä dooru, ani alma almadan uzak düşmeer. Bendä kızlarım çok talantlı. Ama beki dä bu burada var benim dä büük bir katkım kızlarıma. Ama söleyecäm, ani bu çekiler taa dedelerimdän. Bizim aylä pek talantlı. Da hepsi karı işleri, nicä deerlär, mamudan kızına verirlär, hem dä bobadan çocuuna verirlär. Onun için bän şindi pek sevinerim kızlarıma, ani onnarda şindi var ölä bir er, neredä onnar varınca kendilerini göstersinnär, kendi uurunu, kendi görüntülerini, hem çamur uurunda, hem resimci uurunda, hem dikmektä. Çünkü görerim, ani açan naşta alêrlar ilk sıra elinä, becerikli. Açan büük duygu hem fikir içindä yanêr, yapêrsın любой işi cannan, sevgilän, koyêrsın o işä hepsi düşünmelerini. Onun için bän görerim, ani onnar da ölä yapêrlar kendi işlerini, ani sora olunca bir şedevr gibi. Sansın o hepsi skulpturalarda, o resimnerdä koyulu bir parçacık cannarını. Onun için o işlär sıcak olêrlar, ölä sansın isteersin hep bir tutmaa elindä, hep bir dimää onnarı, hep bir görmää. Bän bilmeerim, naşey ileri dooru olacek onnarda. nicä baalayaceklar yaşamasını skulpturalan osa resimcilän, ama bu zanaat pakıcı fayda getirer onnarın yaşamasına, bütün yaşamasına. Başka uşaklar, burada hergün uşak bitmeer. Başka uşaklar ne havezlän mi gelerlär, havezlän mi zanaatlanêrlar, ne acaba söleerlär, severlär mi zanaatlanmaa? Da, bizdä benim uçeniklerim, onnar pek büük havezlän gelerlär. Bän daje uje utanêrım bobaların, anaların önündä, ani onnar burada pek çok vakıt geçirerlär. Şkoladan sora kaçarak kaçêrlar burayı, unudêrlar gitmää evä. Mamula, bobalar zvonit ederlär, sorêrlar, ne anda. Bän deerim, te oturêrız uje, bitkidä lafederiz, naşey yaptık, ne isteeriz ertesi günü yapmaa. Ama bän bilerim, ani kim burada taa yakın yaşêêr, bän bilerim, ani onnar tez evä gideceklär, da uje bobalar, uje analar bilerlär, ani onnar burada istämeerlär gitmää. Onnar annadêrlar uje bütün ayleyä. Diil pakıcı analar, bobalar bilerlär bizim için. Babular da, dädular da hepsi bilerlär, ani var bir zanaat evi, ani var bir Ulyana, ani var üüreder onnarı. Burada benim uçeniklerim, onnar zanaatlanêrlar hepsicinä. Diil pakıcı bän oturdêrım onnarı nicä şkolada, masanın önünä, nicä bir urok, hiç kimsey kalkmasın, bir erä gitmesin, te yapêrız bir tema da всё. Onnarda burada, nicä deerlär, свобода действий. Ulyana, uşaklarlan işlemää gerçektän kolay diil. Dost olmaa, benim bakışıma görä, genä dä zor. Sana nesoy bu geler? Uşaklar nesoy kablederlär? Yani, baktıynan, deyelim, girdiynän ilk sıra zanaat evinä, görersin bir Ulyanayı, üüsek boylu, kıvrak boylu. Nesoy açılêrlar bu uşaklar? Nesoy sän onnarı kabledersin? Kolay mı açêrsın üreeni hem dost olêrsın onnarlan? Sän bilersin, bana diil zor uşakların cancazlarına, nicä deerlär, etişmää. Etişmää. Da, uşakların cancazlarına pek diil zor. Çünkü bendä var bir içimdä ölä, nicä pedagogika uurunda, bän bulêrım onnara yolcaz, nicä varınca onnarı biri baalamaa, çekmää biri. Her türlü varınca onnarı. Kimi zanaattan, kimi laftan, kimi başka türlü tam, te pedagogika beni üüretti bunun için. Çünkü bän açan taa şkolada işlärdim, bän bilärdim, ani lääzım çıkmaa uşakların önünä ölä, ani onnar kendileri istesinnär seslemää hem düşünsünnär. Diil lääzım onnarı, nicä deerlär, zordan, ama lääzım uşaklar kendileri istesinnär seslemää üüredici. Onun için burada bana pek şindi kolay, açan bendä var praktika pedagogika, nicä bän şkolada bunu kablettim, nicä üürenici. Bän bulêrım çok ilin bana uşaklarlan. Ulyana, bän isteerim şindi biraz taa incä zanaat için sennän lafetmää. Sana deyni taa yakın neylän zanaatlanmaa? Deyelim, çölmek mi yapmaa, küpleri mi yapmaa, yoksa nesoysa bir meraklı pano mu düşünmää? Sana taa yakın angısı acaba? Çok zor bir soruş sordun, çünkü bän bunu ayıramayacam. Beş parmaktan ayıramayacam. Ayıramayacam. Düşünerim, ani bän açan oturêrım tornanın önündä, bän onu sansın brakmayacam bütün yaşamamda hiç. Sora açan oturêrım, lepka yapêrım, pano yapêrım, sanêrım, ani lepka uurunda taa ii bişeydan yok. Ama bu zor ayırmaa. Bunu hiç daje yok nicä ayırmaa, çünkü açan daje, açan bän çevirerim çölmää, bän bilerim, ani o çölmektä olacek bir lepka, olacek bir süjet, bizim süjet, bizim gagauz tarihi koyêrım, hep bir savaşêrım göstermää bizim gözelliimizi. Gagauzluk hem gagauz tarihi herbir iştä, dedin sän, Ulyana, da sana önemli mi, ani bu yaratmalarda, a onnar yaratmalar, gerçektän yaratmalar, olsun gagauzluk? Da, Alöna, bana bizim tarihimiz pek önemli. Onun için o da benim bütün yaşamamda geçerli. Çünkü bän nicä bir tarihçiyim. Onun için bän dä pek savaşêrım bizim yaratmalarda, keramikada göstermää bizim gözelliimizi. Çünkü biz nicä bir halk lääzım kalalım tarihindä. Bu gagauzluk temasına döneriz dä, bän yoktur karşı geldiim bu kadar derin gagauzluk başka yaratmalarda. İki kişidä bän karşı geldim: Dmitriy İvanıç Savastindä gagauzluk, läänkasını gagauzların. Hem sän dä Dmitriy İvanıçın motivlerinä görä yaptın bir seriya pano, neredä länka, bizim gagauz länkamız var. Neredän geldi bu fikir? O länka kim sana deyni? O sansın nicä biz hepsi kadınnarımız. O nicä bir simvol gibi. Bizim kadınnarımız, onnar, nu, zor vakıtlarda, taa ileri nicä bizim dedelerimiz pek zor yaşadılar. Bütün ayleyi çekärdilär kendileri. Çok uşak vardı, lääzımdı büütmää, hepsini koymaa sıraya. Hem adamnara da pek zordu. Ama açan bizdä var ölä simvol, angısı te länka gösterer, ani o ölä bir kadın, angısı pek kuvetli. O ölä kuvetli dä, ani var nicä dä versin kendi canını kendi halkın için. Kalsın evindä, kendi aylesindä, aman bir erä gitmesin da. Onun için o bana nicä bir simvol. Beki o bir dramatiçeskiy, nicä deerlär, geroy. Aman hep o kadar, açan bakêrsın, biz bizim yaşamamızda hep bir var nicä olalım hem dramatiçeskiy geroy, hem pozitivnıy. Nicä yaşamak bizi karşılêêr, ölä dä biz olêrız. Büün biz güleriz, yarın var nicä aalamaa, hertürlü olêrız. Onun için bän arêêrım süjetlerdä, nicä deerlär, geroyları. Da o länka bendä, o, sän dooru gördün, ani o bendä nicä bir ilk geroy, angısını bän isteerim, nicä deerlär, воспевать etmää. Olsun nicä bir simvol kadınnarımıza, karılarımıza, kızlarımıza gibi. Hepsi olsunnar kuvetli, fikirli, hem dä olsunnar sevgilän bu yaşamakta. Şuba çotun altında mari kız, gül-gül üzümcük. Şuba çotun altında mari kız, gül-gül üzümcük. Üzüm mü toplayım, mari kız, sana mı bakayım? Üzüm mü toplayım, mari kız, sana mı bakayım? Neleri düşünersin ileri dooru yapmaa? Ne bileyim, ilerletmää, kaldırmaa taa üüseklää, taa genişletmää. Çünkü biz bileriz, ani Ulyana neredä çıkmasa, bir festival mi olsa, Gagauziyada bir dä festival geçmeer Ulyanasız, ama halklar arasında da şansora festivallerdä, türlü sergilerdä bilerlär, ani var gagauzlar, ani Gagauziyada var nesoysa bir zanaat evi, neredä işleer bir Ulyana, hem neredän çıkêrlar bu, korkmêêrım sölemää, bölä şedevrlar, nicä deyelim, bir çölmek, bir çanak benim elimdä, ama insan geldiynän, insan gördüynän şaşêr, ani gagauzlarda var bölä bir şey. Plannar ileri dooru nesoy? Bu soruş, nicä deerlär, pek canlı. Bana bu soruş pek önemli. Çünkü bän düşünerim, naşey var nicä ileri dooru yapmaa. Da bizdä, bizim zanaat evimizi tanıyêrlar her erdä. Bän isteerim bütün Moldovada göstermää uurumuzu. Onun için var nicä ileri dooru bän daje istärdim beki universitet uuruna kaldırmaa bu zanaatı, nicä bir iskusstvo gibi. Çünkü başka ülkelerdä bu zanaatı üürencilär ürenerlär universitetlerdä. Orada nicä sfera iskusstva, nicä skulptor gibi, varınca kaldırmaa ileri dooru, çünkü bu pek gözäl zanaat. Onda var pek çok направление, angılarını varınca развивать etmää. Onun için planlar var büük. İsteeriz, bu zanaat evimiz olsun bütün Gagauziya bir keramik şkola gibi, olsun bir ţentr gibi, neredä varınca yapmaa повышение квалификации hepsi üüredicilerä, angıları götürerlär şkolada trudları mı, рисование mı, naşey orada var. İsteeriz gagauz dilindä yapmaa, hem video urokları yapmaa uşaklara. Hem dä nicä bir туристический центр, herbir turistleri burayı teklif etmää. Çünkü bizi уже bütün Kişinöva bilerlär, ani var Komratta, ani Gagauziyada var bir zanaat evi, neredä varınca denemää kendini bu zanaatta. Bilerlär hem sayêrlar, çünkü burada, zanaat evindä, diil sade üürenäsin, ama dinnenersin dä. Ulyanaylan verilän can sıcaklıı yısıdêr herbirini, kim açêr zanaat evin kapusunu. Её энергия настолько заряжала, что я влюбилась не только в это место, но и в саму Ульяну как человек. Она очень позитивный, энергичный. После общения с Ульяной становится очень легко и непринуждённо. У неё энергетика очень сильная. И когда ты с ней общаешься, тебе кажется, что всё в этой жизни возможно. Я благодарна ей за то, что она, то есть моя дочка любит вообще сюда приходить, она очень любит глину. И я благодарна Ульяне за то, что она всё-таки, несмотря на все условия в нашей стране для людей искусства, она всё-таки стойкая и создаёт всё-таки такую атмосферу, куда хочется всегда приходить, как к себе домой. Впервые я её увидела, и видела, кстати, не раз, на наших весенних женских выставках. Ну, я как портретист, в основном женские образы, мимо такой красавицы, умницы не могла пройти просто так. Ульяна была одета в красивую бирюзовую какую-то одежду, и вот эти вот глаза, ну, человека-портретиста не оставят равнодушным. Просто так я не могла пройти. Я знала, что этот портрет я когда-то напишу. У меня совершенно не было даже тогда мысли, что когда-то я здесь, это будет иметь продолжение здесь, у неё в гончарной мастерской. Потому что уже когда я пришла с этим портретом сюда, я уже поняла, что отсюда я просто так не уйду. Если даже физически я до сюда не дойду, то полностью душой я буду здесь уже. И я поняла, что у меня открылось то, проснулось то, что много лет, скорее всего, спало и ждало момента. Ульяне я благодарна. В моих глазах она открылась ещё с другой стороны. Человек не просто хрупкий, она не просто как женщина хрупкая, красивая, изящная, она ещё очень сильная, стойкая, потому что в наше нелёгкое время, особенно творческим людям, я считаю, что она проделает огромную работу, не просто собирая детей, коллективы. Это не место, куда приходишь как в школу. Это ещё дом второй, можно сказать, для детей. Атмосфера домашняя, уютная. Когда видишь здесь ещё мамочек с детьми, понимаешь, что, насколько важно это для детей. Здесь нет рамок, наверное, легче ребёнку раскрыться. Здесь можно попить чаёк, детки могут с бубликами пробегать, не знаю, вот кот живёт, музыка играет. Ну, это даёт человеку, любому разного возраста, просто раскрыться, ну, не знаю, моментально. Кто это ищет и не может найти в этой жизни, здесь найдёт обязательно. Ulyana, sän kendini kısmetli sayêrsın mı? Zanaat tarafından. Sevgili işinnän zanaatlanêrsın. Bilmeerim. Beki başka taraftan görüner, ani bän pek kısmetliyim. Beki dä var ölä. Bana pek ilin geler hepsi elimä. Diil zor. Ama sanêrım, ani başka insan benim erimdä olaydı, ona beki zor olaceydı. Beki benim, ani büük üreem ölä, ani ilin geler hepsicii. Buna bän şükür ederim çok benim aylemä, anama, bobama hem dedelerimä, babama, däduma. Çünkü onnar pek bir önemli adamnar, angıları zor vakıtlarda hiç brakmadılar bişey. Onun için, bilmeerim, sän nicä sanêrsın? Kısmetliysin, sevgili zanaatlan zanaatlanêrsın. Da, bu uurda da. Açan sevgi zanaatlan zanaatlanêrsın, bu hem büük, nicä deerlär, достижение yaşamanda. Hem büük bir vergi yaşamanda. Hem büük bir vergi yaşamanda. Onun için bän hepsinä dä ölä dä dua ederim, olsun hepsindä ölä. Açan sevgi zanaatını yapêrsın, o uje diil zanaat, o diil aar gelmeer, hiç aar gelmeer. Sän ondan yaşêêrsın. Da.